Ԥхынҷкәынмза 26, 1971 шықәсазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Зураб Анчабаӡе Қырҭтәылатәи ССР аҵарадыррақәа ракадемиа алахәыла корреспондентс далхын. Ԥхынҷкәынмза 26, 1992 шықәсазы Мраглыратәи афронт аҟны ақырҭуа архәҭақәа мҽхакы ҭбаала ажәылара рҽазыршәеит. Ԥхынҷкәынмза 26, 1992 шықәсазы Аҭара ақыҭан ӷәӷәала аибашьра ахьцоз аҭыԥ аҟны аԥсуа еибашьцәа аполковник Маисураӡе дзықәтәаз ақырҭуа вертолиот иеихсны икарыжьит, иҭахеит аекипаж иалаз ақырҭуа пилотцәа аҩыџьагьы. Ԥхынҷкәынмза 26, 2013 шықәсазы Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа аҩбатәи ахадас далхын академик Зураб Џьапуа. Уи ари амаҵзураҟны 15 шықәса рыҩнуҵҟа Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа иахагылаз академик Шоҭа Арсҭаа диԥсахит. Амаӡаныҟәгаҩ хадас далхын академик Сергеи Бебиа. Ԥхынҷкәынмза 26, 1872 шықәсазы диит Андреи Ухтомски, ажәбатәи Аҟәатәи аепископ. Уи данарҭа нахыс илшаз рацәоуп, амиссионертә журнал Нхыҵ Кавказтәи амиссиа аҭыжьра еиҿикааит, иқәиргылеит Аҟәатәи аепархиа Қырҭтәыла аекзархат иалганы ихьыԥшымкәаны аҟаҵара азҵаара. Акыр иҽазишәеит Абӷархықәтәи ауаажәларра ажәытәӡатәи аныхабаа аиҭашьақәыргылара, ажәытәӡатәи Бедиатәи аныхабаа аиҭашьақәыргылара, Екатеринодартәи адоуҳатә ҵараиурҭаҟны аҵара зҵоз аԥсуа ҵаҩцәа рныҟәгара ахәԥса ахишәаауан. Ирццакит ашәҟәы цқьақәа аԥсшәахь реиҭагаразы аиҭагаратә комиссиа аусура. Ианашьоуп Ацқьа Анна лорден актәи аҩаӡара. 1914 шықәсазы Анцәа иан лылацәеиқәыԥсара ахьӡала иҟоу Лыхнытәи аныхабаа аныхачаԥа ҳамҭас иаиҭеит аԥсышәала аҩыра анҵаны. Ԥхынҷкәынмза 26, 1904 шықәсазы диит Ҳаџьараҭ Гәажәба, ареволиуциатә ҵысра иалахәыз раԥхьатәи аԥсуа ҵарауаа агеологцәа ируаӡәкуп. 1918, 21 шықәсқәа рзы аменьшевикцәа ирҿагылан ақәԥара далахәын. Аҵара иҵон Афон Ҿыцтәи ақыҭанхамҩатә техникум аҟны, нас 1931 шықәсазы Москватәи агеолого-ԥшыхәратә институт дҭалоит. 1938 шықәсазы Аԥсуа ҭҵааратә институт ааглыхратә мчқәа рҟәша еиҳабыс дарҭоит. 1940 шықәсазы СССР аҵарадыррақәа ракадемиа Гәажәба Ҟазахстанҟа ддәықәнаҵоит агеологиатә ԥшыхәра аиҳабыс Карагандатәи аобласт ахь. Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа далахәын, Украина, Белоруссиа, Мраҭашәаратәи Европа ахақәиҭтәра далахәын. Ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден, иреиҳаӡоу акомандаҟаҵаҩ хада иџьшьарақәа 11. 1946 шықәсазы геолог хадас ашахта аномер 2 ахь ддәықәҵан. СССР агеологиа министрра Горки иҟаз агеологиатә усбарҭахь дианагеит Сталинградтәи агеологиа-ԥшыхәратә експедициа аиҳабыс. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан ашахта геолог хадас. 1956 шықәсазы ашахтахь дшылбаауаз машәырла дҭахоит. Ԥхынҷкәынмза 26, 1912 шықәсазы диит Леонти Лабахәуа, апоет. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт афилологиатә факультет аушьҭымҭа. Акьыԥхь аҿы дцәырҵит 30-тәи ашықәсқәа раан. Иқәра маҷ иалагӡаны Леонти Лабахәуа иаԥиҵеит апоезиатә рҿиамҭақәа маҷымкәа. Иаамҭазы иналукааша асатиратә рҿиамҭақәа уи иԥсадгьыл Аԥсны аҿыхара дазышәаҳәон. 1938 шықәсазы арепрессиа изун. 1948 шықәсазы дандыриаша анаҩс ауп раԥхьаӡа акәны апоет иҩымҭақәа реизга анҭыҵ. Уи иажәеинраалақәа аԥсуа поезиа антологиа иалалеит. Ԥхынҷкәынмза 26, 1915 шықәсазы диит Рикәа Кәакәасқьериа, Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Аԥснытәи АССР-и Қырҭтәылатәи ССР-и зыҽрыԥсазтәыз арҵаҩы. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа. Еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы аус иуан Блабырхәатәи ашкол аҟны рҵаҩыс, нас уи аиҳабыс. Деибашьуан Нхыҵ Кавказтәи афронт аҟны. Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилга ашьҭахь, Кәакәасқьериа иқыҭа гәакьа Уаҭҳара 25 шықәса ашкол аиҳабыс аус иуан. Ианашьан Аеҵәа ҟаԥшь аорден, Октиабртәи ареволиуциеи егьырҭ амедалқәеи. Ԥхынҷкәынмза 26, 1923 шықәсазы диит Меџьыҭ Аргәын, Қырҭтәылатәи ССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы, Москватәи азиндырратә институт аушьҭымҭа. Аԥснытәи АССР апрокурор ицхырааҩыс дыҟан азеиԥш хылаԥшразы. Қырҭтәыла Акомпартиа Аԥснытәи аобком администрациеи ахәаахәҭра-финанстә усбарҭақәеи рҟны инструкторс, Аԥснытәи АССР аиустициа министрс, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет апрезидиум амаӡаныҟәгаҩыс, Аԥснытәи АССР апрокурорс, Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу аӡбара ахантәаҩыс. Аргәын Аԥснытәи АССР Иреиҳаӡоу Асовет аԥшьбатәи 10-тәи ааԥхьарақәа рдепутатс далырххьан. Ианашьан Аеҵәа Ҟаԥшьи Аџьынџьтәылатә еибашьра аорден аҩбатәи аҩаӡареи амедалқәа. Ԥхынҷкәынмза 26, 1939 шықәсазы диит Сергеи Саркисиан, Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист. Аҟәатәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институт аушьҭымҭа. Аус иуан Гәылрыԥшьтәи араионтә газеҭ «Дроша» аҟны. Корреспондентны аусура далагеит, нас агазеҭ аредакторс дҟалоит. 1969 шықәсазы агазеҭ «Советская Абхазия» аредактор хадас дарҭоит. Аԥсны акьыԥхьтә ҭыжьымҭақәа рҟны аус иуеижьҭеи икьыԥхьит хыԥхьаӡара рацәала акорреспонденциақәа, астатиақәа, афельетонқәа. Инапы алакын атематикатә даҟьа, агазеҭ асатиратә ҟәша. 2005 шықәсазы иреиӷьу ажурналист ҳәа далкаан. 2011 шықәса инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амшқәа рҟынӡа агазеҭ «Республика Абхазиа» аредактор хада инапынҵақәа наигӡон. Ԥхынҷкәынмза 26, 1946 шықәсазы диит Александр Воински, актәи аранг иаҵанакуа акапитан, Аԥсны афырхаҵа. Амшынныҟәаратә ҵараиурҭа даналга анаҩс, аус иуан Аҟәатәи амшынтә баӷәазаҟны, Сахалинтәи, Мурмансктәи амшын ӷбаныҟәараҟны. 1992 шықәсазы аибашьра ианалага, Аԥсныҟа дхынҳәит аибашьра иҽалаирхәырц азы. 1993 шықәса жәабранмзазы Аԥснытәи архәҭақәа Гәдоуҭатәи адивизиа акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Уи инапхгарала адивизиа Республика Аԥсны амшынтә коммуникациа ахьчара анапхгара иҭон. Ԥхынгәымзазтәи ажәыларатә операциа аан Тамшь ақыҭан амшын десант қәҿиарала иахьыӡхыҵыз азы Воински аҩбатәи аранг акапитан ҳәа ахьӡ ихҵан. Аибашьра ашьҭахь Ареспублика Аԥсны арра мшынтә мчқәа ркомандаҟаҵаҩыс, Ареспублика Аԥсны ашәарҭадаратә хеилак амаӡаныҟәгаҩ ихаҭыԥуаҩыс дыҟан. Ԥхынҷкәынмза 26, 1951 шықәсазы диит Витали Шариа, ажурналист, аредактор, апрозаик, Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла алахәыла, Аԥсни Урыстәылеи ажурналистцәа реидгыла алахәыла. Белоруссиатәи аҳәынҭқарратә университет ажурналистика афакультет далгеит. Дкьыԥхьуан зегьы еидгылоутәи аҭыжьымҭақәа рҟны. Раԥхьа иажәабжьқәа икьыԥхьит 80-тәи ашықәсқәа рзы. Витали Шариа авторс дрымоуп апрозатә ҩымҭақәа. 1992, 93 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан аус иуан агазеҭ «Республика Абхазиа» аредактор хада ихаҭыԥуаҩыс. Ажурналисттә кьыԥхьымҭақәа рзы ианашьан Ассоциациа «Аԥсны аинтеллигенциа» апремиа. Авторс дамоуп адокументалтә шәҟәы «Абхазская трагедия». 1994 шықәса жәабранмзазы иаԥиҵеит ауаажәлар аполитикатә газеҭ «Эхо Абхазии». Аҵыхәтәантәи аамҭазы аус ациуеит арадио «Эхо Кавказа». Аибашьра ашьҭахь иповестқәеи иажәабжьқәеи кьыԥхьын Урыстәылатәи ажурналқәа «Наш современник», «Свет», агазеҭ «Литературная Россия» уҳәа егьырҭ аҭыжьымҭақәа рҟны. Ԥхынҷкәынмза 26, 1952 шықәсазы диит Александр Анқәаб, аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩы, Аԥсны аҳәынҭқарра ахԥатәи ахада. Урыстәылатәи аҳәынҭқарратә университет азиндырратә факультети КПСС Ацентртә комитет ауаажәларратә ҵарадыррақәа ракадемиеи раушьҭымҭа. Аус иуан Аԥсны аиустициа аминистрраҟны, акомҿарра Аԥснытәи аобком аҟны, Гәдоуҭатәи акомҿарра араионтә комитет актәи амаӡаныҟәгаҩыс, Гәдоуҭатәи аҩнуҵҟатәи аусқәа рыҟәша аиҳабыс, Қырҭтәылатәи ССР аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩыс. 1991 шықәсазы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет адепутатс далхын. 1992–93 шықәсқәа рзы Ареспублика Аԥсны аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрс дыҟан. 1994–2000 шықәсқәа рзы Москва дынхон, абизнес, ауаажәлар аполитикатә усура, агәыҳалалратә ус инапы алакын. 2000 шықәсазы еиҿикааит аоппозициатә ҵысра «Аиҭаира». 2005–2010 шықәсқәа рзы Сергеи Багаԥшь Аԥсны ахадас данахагылаз аԥыза-министрс дыҟан. Нас 2010–2011 шықәсқәа рзы Ареспублика Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩыс. 2011 шықәса нанҳәамзазы аҿҳәара иаанӡа имҩаԥгаз алхрақәа рыҟны Ареспублика Аԥсны ахадас далхын. Александр Анқәаб иҭархаразы фынтә аҽазышәарақәа ыҟан, ҩынтә дхәын. Анқәаб иҭархаразы аҵыхәтәантәи аҽазышәара инамаданы иреиҳаӡоу аусӡбарҭаҿы аусеилыргара иаҿуп. 2014 шықәса рашәарамза 1 азы аполитикатә кризис аан иҿҳәара иаанӡа имаҵура аанижьит. Ԥхынҷкәынмза 26, 1961 шықәсазы диит Геннади Санӡаа, Аԥсны афырхаҵа. Нанҳәамза 14, 1992 шықәса инаркны аԥсуа архәҭақәа дрылан. Мрагыларатәи афронт аҟны деибашьуан, апартизантә ҵысра далахәын. Изныкымкәа аԥшыхәра-диверсиатә усмҩаԥгатәқәа дрылахәын агәыԥ «Дельфин» аҟны, Очамчыра ақалақь ахақәиҭтәра далахәын. Арота «Маугли» авзвод напхгара иҭон. Ақыҭақәа Баслахә, Лабра, Тамшь, Ануаа рхәы, Кәачара, Мыркәыла, Цагера, Очамчыра ақалақь аҭарцәразы ажәыларақәа дрылахәын. Баслахәи Лабреи ақыҭақәа рыҟны амацәаз иҭашәаз аибашьцәа цәыӡда иалеигеит. 1993 шықәса ажьырныҳәамзазы Лабра ақыҭа ахақәиҭтәразы аоперациа напхгара иҭон. Дҭахеит цәыббрамзазтәи ажәылара аламҭалазы Цагера ақыҭа ахақәиҭтәраз ицоз аибашьраҟны. Ԥхынҷкәынмза 26, 1961 шықәсазы диит Илиа Ҵәыџьба, асахьаҭыхҩы, ауаажәларратә усзуҩы. Аҟәатәи асахьаҭыхратә ҵараиурҭеи Ростовтәи аҳәынҭқарратә педагогикатә институти раушьҭымҭа. Аус иуан Ҷлоутәи асахьаҭыхратә школ аҟны рҵаҩыс. Илиа Ҵәыџь амилаҭ хақәиҭратә ԥара далахәын. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан Мрагыларатәи афронт аҟны деибашьуан, ианашьоуп Леон иорден. 1998 шықәса инаркны 2007 шықәсанӡа еиҿикааит хаҭалатәи ацәыргақәҵақәа ааба. Ԥхынҷкәынмза 26, 1974 шықәсазы диит Валентин Нюшков, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аушьҭымҭа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсны аҵарадыррақәа ракадемиа аспирантура далгеит. 2012 шықәсазы акандидаттә диссертациа ихьчеит «Аԥсилаа аҭоурых-культуратә ҭынха аҭҵаара» атемала. Авторс дрымоуп Аԥсны аҭоурых иазку 30 инарзынаԥшуа статиа. Иара убас Аԥсны аҭоурых иазку ԥшьтомкны иҟоу раԥхьатәи академиатә ҭыжьымҭа аҟәшақәа руак.